Bon apremidi a nou bann invite. Bon apremidi a bann kamarad zournalis. Bon apremidi osi a tout lapopilasion. E mersi si zot pe get nou zordi. Le 23 fevriye, nou'nn lans One Moris, enn platform sosio-politik ki ena pou mision rasanble lepei, lepep, otour enn vizion, enn lekip ek enn program. Zordi, avan tou, mo teni a remersie tou bann dimoun ki'nn kontakte nou pou donn nou zot lankourazman, e osi enn mersi spesial a tou bann dimoun ki pe anrezistre zot pou donn One Moris enn koudme. Zour lansman, zot pou rapel ki mo'nn fer enn lapel pou ki bann patriot rezwagn nou lekip. Kifer bann patriot? Parski pou batir enn lekip ki solid, o depar, nou bizin bann dimoun ki pre pou sakrifie zot prop lintere dan lintere lepei. Zis si nou ena mem konviksion pou lepei, ki nou pou kapav batir enn lekip ki kapav amenn enn vre sanzman. Zordi, mo ena le gran plezir e lafierte akeyir a nou kote enn gran patriot. Li'nn dibout pou ti dimoun, li'nn dibout pou konsiantiz nou lor enn katastrof, petet pli gran katastrof ekolozik ki nou pei inn deza fer fas. Li'nn dibout kont lopresion, li'nn dibout kont ladrog, li'nn sakrifie li parski li panse ki so konba pou so pei pli inportan ki so prop lavi. Li enn fighter, li enn kamarad, li enn vre solda nou pei. Mesdames et messieurs, Bruno Laurette. Mersi. Bann kamarad lapres, bann sitwayin morisien, bann diaspora, bon apremidi. Zot tou konn mo konba. Zot tou inn swiv mwa depi bann skwater. Zot tou konn mo leker, zot tou konn mo aksion, e zot tou konn mo konviksion pou sanzman dan sa pei la. Tou Morisien kone mo konba ti koumans dan Pointe aux Sables avek bann skwater. Mo finn lager pou montre zot laverite lor Wakashio. Mo finn pran pozision kont le disfonksionnman di sistem. Me mo finn realiz mwa osi ki malgre tou mo volonte ki mo kapav ena, si mo pena enn lekip otour de mwa avek bann mem konviksion, avek bann mem konverzans pou lakonstriksion de sa pei la, nanye pa pou sanze. Batay la, li difisil. Boukou dimoun kone ki nou pe pase dan sa pei la. Boukou dimoun inn trouve kot pei la inn arive. Boukou dimoun inn trouve soufrans sa pep la. Boukou dimoun inn trouve larm sa pep la pe koule. Me kisannla ki inn oze diboute ziska ler? Kisannla ki inn oze opoze ziska ler? Zordi mo fier pou rezwenn Sherry ek One Moris. Mo'nn gagn lokazion konn Sherry, me odela de mo lamitie pou li, mo'nn konn lom. Mo konn linteryer de lom. Mo pa'nn get li an sirfas. Zot tou kone dan sa pei la, fas a lopresion ki nou ena, li pa fasil pou kikenn afis li ouvertman ar Bruno Laurette. Li pa fasil pou kikenn pran pozision pou Bruno Laurette. parski zot ti kapav fini kouma Bruno Laurette. Me malgre tou sa, Sherine fer li. Li'nn debout avek mo fami. Li'nn debout akote ar mwa. San okenn ezitasion, san ki ti ena enn kominikasion ant mwa ek li, so leker ki'nn travay. Zordi pou mwa, se sa kalite dimoun la, sa kalite lekip la ki mo bizin pou sa konba ki mo pe pran la. Konviksion li inportan e mo konn so konviksion pou sa pei la. Mo konn so vizion, mo konn so parol. Li pa pou dir ou enn zafer de fwa, li. Swa ou kontan, swa ou pa kontan, li pou dir ou straightforward seki ena pou dir. Zordi, nou bizin rekonet kapasite dexekision de la personn. E mwa, mo konn li, mo'nn trouv li. Me avan tou, se enn dimoun ki krwar dan le mauricianisme. Se enn dimoun ki krwar dan sak Morisien. Se enn dimoun ki krwar dan sa pep e dan lavenir sa zenn la demin. Mwa, mo'nn fer enn swa. Mo swa li ni politik, mo swa li ni stratezik. Mo'nn fer enn swa par konviksion, parski mo ena dan mo leker pou mars akote e kot a kot avek Sherine, dan sa konba ki nou ena pou al fer devan la. Pou mwa, sa pei la pas avan mwa. Pou mwa, sa zanfan demin la pas avan mwa. Pou mwa, sa zanfan ki pankor ne la, li pas avan mwa. Mo ti kapav res trankil tou sa letan la. Mo ti kapav pa koze, me mo'nn fer enn swa. Mo swa zordi, li kler e net. Se akote Sherine, akote lepep, parski fode pa mo bliye ki sa lepep la osi ti avek mwa, inn donn mwa soutien ansam avek Sherine. Sa lepep la ki finn akonpagn mwa, parey kouma Sherine inn akonpagn mwa ek mo fami, sa lepep la inn fer parey. Zordi se nou devwar pou fer sa pou ou ansam. Konba la, li pa pou nou sa. Konba la, li pou ou sa. Toultan mo ti dir mwa, kan mo pou mars ek kikenn, kan mo pou travay dan enn lekip, se enn lekip ki kapav abandonn tou seki ena pou sa pep la. Mo'nn fer li, Sherine fer li, e mo kone ena boukou profesionel parmi zot ki kapav fer li. Mo kone ki ena boukou sitwayin parmi zot ki kapav fer li. E mo sir ki zot pou fer li. Mo fer enn apel a tou bann kamarad ki ti lor koltar ar mwa. Mo fer enn apel a tou bann patriot ki anvi enn sanzman, ki ena mem konviksion ki nou, mem vizion ki nou, ki ena sirtou lamour de so pei, lamour de sa pep la, pou vinn rezwenn nou, pou vinn partaz zot lide, pou vinn dir nou ki zot kontan, ki zot pa kontan, parski nou pa le vinn inpoz nanye nou. Nou, nou la pou al fer kiksoz pou zot, me nou bizin zot lide, nou bizin zot partaz, me osi nou bizin zot experyans di pase. Parski sak personn ena enn veki a enn sertenn peryod de sa vi ki nou bizin pran konsiderasion, nou met dan leprezan e nou seminn ansam ver lavenir. Ki vedir lakonstriksion, li pas par sak sitwayin morisien, pe inport ki so kous sosial, pe inport ki so ran dan lasosiete, pou nou se limin ki sera a la konstriksion, a la baz di sanzman d'enn lil ver enn lil Moris meyer, kot ou zanfan ena enn lavenir demin. Mersi. Mersi, Bruno. Kom dabitid, Bruno koz ek so leker, e zis enn dimoun ki ena konviksion ki kapav koz avek otan de sinserite. Sa ki li'nn dir, li inportan, parski nou kone ki dimoun anvi sanzman, nou, nou anvi sanzman, nou anvi trouv enn Lil Moris meyer, nou anvi trouv enn Lil Moris ki progrese, ase avek mem zafer, mem sistem ki nou ena, ki pe anpes nou grandi kouma enn pep e kouma enn pei. Ek se dan sa lord dide la ki nou pe antam nou prosenn etap. Kouma mo ti dir, le pli inportan, se batir enn lekip solid de bann patriot. Nou bizin bann dimoun ki vini dan lintere pei, bizin aret per, parski nou pa pe fer nanye de mal, nou pe anvi konstrir. Nou bizin bann profesionel, bann dimoun ki'nn akonpli kiksoz dan le sosial ou profesionelman, vinn donn zot lide pou ki nou kapav konstrir. Dezieman, nou pou desann ansam lor terin pou zwenn bann solda ki pre pou donn nou enn koudme pou batir enn nouvo Lil Moris. E finalman, an paralel, kouma Bruno inn dir, nou pou osi al lekout, nou deza inn fini fer li, ena Bruno so konba depi boukou pli lontan ki pou mwa, e mwa, depi plizier mwa, mo lor terin pou sey konpran sa ki dimoun le. Parski inikman kan nou konpran sa ki zot le, ki nou kapav batir enn vizion, enn program pou nou batir enn meyer Lil Moris. E se sa nou mision. Mersi boukou e nou akeyir zot bann kestion avek plezir. Mersi. Emmanuel Edou, Radio One. Mo ena enn kestion pou Bruno Laurette par rapor a so vizion ki li ti ena avan, parski nou kone finn ena, nou pe ariv a enn trwaziem faz mintnan, finn ena Linion Sitwayen, finn ena LPM, e mintnan One Moris. Eski ena enn konsistans ladan? Eski se lafinalite mintnan? Eski pou ena ankor enn lot mouvman? Ouswa se la ou finn zwenn laper parfe, koumadir? Se laprogresion ki ou pe dir, ou vinn demontre mwa. Nou sorti etap, nou mont enn etap, nou monte ofiramezier. Ou kone dan lavi, ena bann epirasion natirel ki arive otour de ou. E mo pran sa bann etap la koumsa. Mo pran sa bann etap de konstriksion, enn konstriksion ki vinn koumans par enn baz, ou mont kiksoz, apre ou kapav met letaz. Me se seki inn ariv mwa. Zame mo ti rant dan politik, mo ti rant dan politik, mo bizin rantre. Mo gagn evolision, e mintnan mo konstrir. Si mo fer enn apel avek bann dimoun ki ena mem konviksion, se ki parski mwa, mo ariv mo plafon. Ki vedir mo ariv la. Mo pa anvi ankor sanze, mo pa pou sanze, One Moris is for everyone. Lemo li dir se one. Pou mwa, tou seki ou mansione, se lepase. Mo regar li tourne ver lavenir, ver lelandime. Aktielman la, One Moris se mo prezan. E mo pou kontign dan sa direksion la, mo pou batir, se pou sa dou mo lapel ver lakonstriksion, parski mintnan, se nou batir dan leprezan. Tou seki nou fer dan leprezan, se pou lavenir. Lepase, li pa servi nanye, se lepase, li retard nou, zisteman, kot nou anvi avanse. Donk, pou nou kapav al ver lavenir, fode ki nou kapav koup. Ou kone, toultan, mo ti ena enn instrikter ti dir mwa, li dir mwa, "Bruno, limin se kouma enn mongolfier." Li dir nou, pou nou kapav monte avek ler so, fode nou kapav lans, nou bizin kapav koup tou seki nou ena kom pwa. Donk, lepwa, kan li tonbe, li al dan lepase. E kan ou monte, ou mont ver lavenir, ou mont ver lalimier. Donk, sa se mo progresion. Mo ena enn kestion pou Bruno Laurette, wi, exkiz mwa an avans pou lakestion. Avek lafer ki ou ena, ki nou kapav prezant li koumsa, ki li kouma enn epe de Damoclès lor ou latet, eski se enn swa zidisie la mintnan pou fer de lapolitik? Ou bien dir, se enn epe de Damoclès. Me li pa lor mo latet li. Parski mwa, mo inosan. Lazistis, li pou swiv so kour. Azordi, kan nou regard tou seki pe pase, ou tann mwa koz kiksoz, mo koz kwa ki se swa ziska prezan depi mo'nn sorti, kisannla tann pe koze? Examinn bien, lor ki lepe Damoclès sa ete, lor mo latet ou lor so latet dot personn. Parski mwa, mo anpe avek mwa, mo trankil avek mwa. Donk, mo swa, 4 mwa, mo'nn amel roz, ki vedir 4 mwa inn elwagn mwa de mo konba. Me mo pena drwa, mo ti dir sa ti Morisien la, mo ti dir sa ti dimoun la, pena nanye ki pou kapav anpes mwa kontign mo semin. Zot inn zis ki zot inn fer, zot inn retard mwa pandan 4 mwa. Me mo bizin koumans ramas sa retar 4 mwa la. Donk, pou mwa, ki vedir, lepe pa lepe, mo pa konsider sa pou mwa kom enn problem. Parski o fon de mwa, mo anpe avek mwa. O fon de mwa, mo kone mo inosan. E azordi, kan nou get tou seki pase otour de nou, ki nou trouve, hein, antan ki zournalis? Ki kantite sanzman nou trouve? Kifer ena tou sa sanzman la? Poz zot lakestion. Si lepe de Damoclès la ti lor mo latet, ou krwar mo ti pou zwenn zisteman Sherry Singh ek One Moris? Kan mo get azordi, lepe Damoclès la, li dan lot kan. Li dan lot kan de lamafia, lavre mafia. Pa mafia ki ou pe dir, ou anvi koz ou prosin, non, lavre mafia. Mo ti dir enn zafer lafwa dernier. ena lerasinn de sertenn personn, li trouv kelkepar e so tantakil al dan lot direksion. Get bien tou seki mo pe dir. E tou seki mo'nn dir ziska ler inn arive. Parski kifer, mo pa koz san facts. Kan mo vini, mo amenn kiksoz, mo sanze. Kan mo ti dir enn fwa, mo pran lerisk pou donn zot mo lavi pou sa pei la, mo ti pran lerisk pou fini an prizon pou sa pei la, parski mo ti konsian, pou mwa, mo pa ariv ladan, parski kifer, mo pa enn dimoun ki aste par larzan. Mo pa enn dimoun ki ou kapav koronp. Me kan dan Lil Moris, ou gagn dimoun ki ou pa kapav koronp, ena zis de swa ki reste. Swa ou avoy li dan prizon, swa ou avoy li dan simitier. E pou mwa, ni l'un ni l'autre, li pa fer mwa per. Sel zafer ki fer mwa per, se ki mo pa'nn fer seki lao la li dir mwa. Me tan ki mo fer seki li dir mwa, mo pena okenn lepe lor mo latet mwa. Mo zis anpe avek mwa. Si mo kapav azout enn ti zafer lor sa ki Bruno inn dir. Ofet, kan ou get reaksion Bruno ek sa ki li pe fer, si se lanbision ki ti drive li, petet ou ena rezon, li pa zidisie kan ena otan presion lor li pou li al fer sa ki li pe fer. Ek si ou ena pou get li an term lanbision, si pou mwa osi, se te lanbision ki drive mwa, dan sa ka la, li enn tipe hot pou nou asosie pou lemoman. Me kan pa lanbision ki drive ou, kan se enn konviksion ki drive ou, lerla reaksion la li diferan. Nou konba, nou'nn dir, se pou rasanble lepep. Ena enn tansion sosial. Ena boukou zafer ki pe al mal. E pou kapav ede, kinport ki ariv nou, kinport ki ariv nou, li pa zis enn slogan sa, parski nou sou presion. Me kinport ki ariv nou, lekonba pli inportan ki nou individielman. E li'nn pran enn commitment anver lepep, depi li'nn sorti, bann premie parol ki li'nn dir, se ki li redevab anver lepep. E se sa ki rezwenn nou, parski, kouma mo'nn dir, pou batir enn lekip ki solid, ou bizin bann dimoun ki ena konviksion. E si nou ena mem konviksion pou lepei, lerla petet nou kapav konstrir enn lekip ki kapav amenn vre sanzman. Pa kouma enn slogan, le vre sanzman. Li inportan ki ou fer zis sa ti parantez la pou mwa. Toultan, mo'nn fer mo konviksion pas avan enn lanbision. Toultan, mo'nn fer sa Morisien la pas avan mwa. E zordi, avek Sherry, mo de fwa pli konvinki e mo konviksion li ankor pli gran pou sa pep la. E mo pou fer seki bizin fer. Parski pou mwa, kouma mo'nn dir, inn ariv ler pou ki nou regroup bann dimoun ki ena mem konviksion ki nou, mem lafors pou nou kapav konverz dan sa direksion la. Se apartir de la ki Lil Moris pou sanze. Ou kone, nou pe viv dan enn eta de per. Nou pe viv kot laper inn instore. Nou pe viv zisteman par rapor seki ou'nn fek dir mwa la. Parski kifer tou dimoun pou per, e nou pa fer sa, nou pa koste sa. Se pou sa ki mo dir ou, mo swa azordi li kler e net. Par rapor a ou repons, ou'nn fini dir li. Lepe de Damokles, seki nou pe arive, parski pa tou dimoun kapav koste dan sa ler la. Me Sherry inn fer li, li'nn la, li'nn pran pozision ouvertman, li'nn prezan. Donk, si dan lemoman ki dir, se la ki ou kone avek ki dimoun ou kapav semine. Pa kan tou trankil, nou pa bann marin d'eau douce. Nou navige an haute mer kan lamer ot, kan lamer oulez, kan ena problem dan pei. Si pa ti ena problem dan pei, nou pa ti pou la, nou ti pou amenn nou lavi trankil. Me fo, nou pa anvi et konplis de lotodestriksion de sa pei la. Nou konn Bruno Laurette pou so kapasite a fer bann denonsiasion piblik, me la kan ou pe rezwenn One Moris, eski ou ton pou parey ouswa ou pou bizin obeir a seki Sherry Singh pou dir ou, ki ou kapav dir ou, ki ou pa kapav dir piblikman aster? Mo kapav dir ou enn zafer. Bruno Laurette pou res touzour Bruno Laurette. Les personnes seront toujours là. Mo pou dir parey, mo pou evolie parey, pena nanye ki'nn sanze. Parski tou seki mo'nn dir ziska ler inn arive, e Sherry Singh osi, li'nn dir seki ena pou dir. Mo pou rezwenn li lor kelke par, li'nn dir boukou kiksoz, mo'nn dir boukou kiksoz. Mo'nn met kes lakour, mo'nn fer osi mem bann, kouma mo'nn dir, bann private prosecution. E ki ou'nn trouv inn arive azordi? Si nou dir lotorite pa azir, me nou pa lotorite, nou. Nou zis kapav vinn denonse, nou zis kapav vinn dir. E sa, mo rasir lepep. Mo pou kontign fer li, an tan e lie, ena lezot kiksoz de nouvo ki pou vini. Me zot pou trouv enn lot Bruno, wi, se enn lot Bruno revigore, se enn lot Bruno ki pou diriz dan enn direksion, parski dan lavi, wi, ena plizier etap. Me letap la pli inportan, se letap de la konstriksion. Se sa ki le pli inportan. Ou ti deza ena enn platform avan, eski bann lezot manm la osi pe rezwenn One Moris? Zot deza la, zot pe vini, okontrer, se zot ki pous mwa rezwenn One Moris. Pandan sa semenn la, mo'nn zwenn lokazion osi zwenn bann kamarad osi, aktivis ki ti lor sime avek mwa. Mo'nn propoz zot pou rezwenn mwa an tan e lie kan zot deside. Mo'nn propoz zot. Mo bann personn vinn get mwa, dir, "Bruno, to bizin ale." Zot trouv mwa pran enn semenn, mo pa'nn kominik avek kikenn, se parski mo ti anvi an kontak avek mo bann dimoun. Mo bann dimoun deplase, dernie ler, ena dimoun yer sorti Bel Air, Rivière Sèche, vinn get mwa, ena dimoun sorti Trou d'Eau Douce vinn get mwa. Zis pou zot linformasion, zot vinn get mwa par group. Ena dimoun sorti ziska mem Anse Jonchée vinn get mwa, e pou vinn get mwa. Donk, pou vi dir zot ki mo bann dimoun, se sak Morisien. Mo pa'nn swazir dimoun, mwa. Se dimoun ki'nn swazir mwa pou amenn enn konba. Dimoun ki'nn ader a mo konba. E kan mo pe dir dimoun, mo pe dir sa sak sitwayin morisien la, de kat kwin de lil ki'nn swazir mwa pou amenn enn konba. E mo konba, mo pou amenn li ziska term. Toultan mo ti dir li, "I'll fight the fight till the end." Lor Radio Plus, Sherry Singh ti dir ki si li ena pou poz kandida, se antan ki Premie Minis. Donk, ou pe soutenir li pou sa, ou pa anbisionn vinn Premie Minis, ou? Mwa, tou zafer pas par enn etap de konstriksion, ok? Tou dimoun ena enn anbision. Me sak soz apre lot. Nou dan faz de konstriksion. Kan ariv enn eleksion, kan bann fini inn tir writ of election, nou pou deside an tan e lie ki direksion nou pou ale. Me si Sherry Singh ena mo soutien pou vinn Premie Minis, e si demin, si mo anvi vinn Premie Minis dan 10 an, mo pa kone, mo pa anvi res la eternelman, me mo panse mo pou ena so soutien osi. Si ou permet mwa, parski mo pa ti dir ki mo lanbision se vinn Premie Minis, se pa koumsa ki mo ti dir li. Mo ti dir ki, premierman, la question ne se pose pas en ce moment. Me si demin nou form enn parti politik, parski nou ankor enn platform sosiopolitik, si nou form enn parti politik, e kot nou ena nou bann manm e nou bann partizan, se bannla ki pou deside, e si bannla swete, mo pa pou refize, parski pa ti mo lanbision. Mo pou dir wi, si se seki zot swete. Me mo pwin de depar, e Bruno so pwin de depar, se lepep. Seki lepep swete. Se pa nou lanbision. Pena okenn problem pou nou retir nou, pou nou aret nou konba, si se pa sa ki lepep anvi. E azordi, kan nou pe rezwenn lor enn platform, li pa, pou lemoman, enn platform ki ierarsik. Bruno Lorette pa pe swiv mwa azordi, li pe vinn akote mwa. Alor, antan ki partner, antan ki bann dimoun ki ena mem vizion, nou anvi ed konstrir. Li pa enn kestion de pozision. E an tan e lie, biensir, kan bann dimoun join nou e ki nou kre enn parti, enn konstitision, e ki ena enn kontex deleksion, se la kot, ansam avek lepep, nou pou deside ki meyer solision pou fer. Parey kouma Sherry inn dir, toultan mo ti dir, mo ti met sa pep la avan. Toultan mo dir mo fer kiksoz pou zot. Parski se sa pep la ki pou deside ki mwa mo pou fer e ki Sherry pou fer demin. Nou, pa ti pli sinp pou nou, nou res trankil, nou fer seki ena pou nou fer, kifer nou bizin rod problem? Apar problem, nou pa'nn rod nanye. Zordi, get tou seki mo'nn devwale, kot inn amenn mwa. Be ti pli sinp, mo get mo fami, mo get mo lakaz. Me non, mo'nn swazir pou lager pou sa pep la. Me sa pep la, seki dir nou, samem ki pou arive demin. Parski nou, ankor enn kou, mo dir ou, nou pa pe fonksionn par nou. Nou pena okenn lanbision personel, me nou ena enn konviksion pou tir sa pep la kot li ete. E se sa ki nou konba. E si sa pep la oule, samem ki nou pou fer demin. E si mo kapav razoute sa ki Bruno inn dir, si sete lanbision ki pe drive nou, ena bann move pli intelizan pou fer ki sa ki nou pe fer zordi. Me si se konviksion ki pe drive nou, nou anvi laliberte de panse, nou anvi ekout lepep, e nou anvi ki tou bann lide ki nou port alavan, nou pena okenn restriksion de par enn striktir ki la depi lontan oubien ki bann dimoun ki ena bann lezot lintere. Se poukwa nou swazir pou et lib dan nou panse, e le minimum ki nou espere nou kapav fer, se amenn bann lide devan lepep e devan lezot pou gete si zot kontan sa e si kapav amenn sa pli devan. E sa, li inportan ki nou fer li ansam avek lepep. Parski san lepep, pa pou ena sanzman. E san lepep, nou pa pou kone ki direksion pou pran. Akoz sa, nou pe les li ouver, nou les li dan le partaz, dan le kad de la konstriksion, avek le partaz dide, avek le partaz dopinion e sirtou avek le partaz dexperyans. Bruno Laurette, zour liberasion, ou ti dir, sistem la inn fini koumans sanze, inn fini bouz sistem la, ou pou derasinn le sistem. Ou panse avek One Moris, li pou posib pou derasinn enn sistem? Se larezon ki fer mo la. Si mo pa ti krwar, mo pa ti pou la. Ou kone, mo pa enn dimoun ki, si mo pa konvinki, mo pa avanse, mwa. Mo enn dimoun, mo toultan, kan mo met mo lipie, mo kone mo met mo de lipie kelkepar. Avek One Moris, le non fini dir ou One Moris, ki vedir enn lil Moris pou tou dimoun. E se la ki kiksoz pou sanze. Dayer, ou kone kan nou pe koz derasinn enn sistem, kan Bruno inn koz li, sou koreksion Bruno, ki nou pe dir? Setadir bann ide resi, ase avek sa. Bann sistem ki nepli pe marse, ase avek sa. Bann sistem mafie, ase avek sa. E kouma eski ou konbat sa? Kan nou dir nou pou derasinn li, se pa fizikman. Kan nou dir nou pou derasinn li, se atraver bann lide, bann deba dide e konsiantizasion di pep. E se sa nou mision, antan ke One Moris. Li pa enn kestion pou al dibout kont entel, entel, pou le moman, se pa le ka. Le ka, azordi, le kontex dazordi, ve dir ki nou anvi ed konstrir. Se sa ki Bruno inn dir, mwa osi mo dir. Kouma nou konstrir? Nou amenn bann dimoun ki ena lide ansam, nou met latet ansam pou kree enn vizion, enn mision, enn program ki pou reponn a bann bezwin dazordi, sa ki lepep pe rode. Si nou koz avek lepep, ou pou trouve lepep inn feb, le sanzman, zot le lespwar. Minimem ki nou kapav fer, se omwin met tousala ansam pou met enn prodwi devan lepep. Apre, lepep pou deside ki lepep anvi nou fer. E nou pena okenn problem retir nou enn zour, enn fwa nou fini fer sa, si se pa sa ki lepep anvi. Alor, se poukwa nou dir, se konviksion ki pe drive nou e non pa lanbision. Olivier du Mauricien, ou finn koz, savedir se enn partenarya ant zot de, me eski ou fini definir bann rol e responsabilite ant zot de, kisannla pou lead e kisannla pou co-lead set platform? Sa ki bon kan ou enn partner, be, ki ou zis a de pou le moman, alon dir piblikman, nou pa zis a de, me alon dir ofisielman nou zis a de, me pena problem pou co-lead ou lead ou kwa ke se swa. Ek, de tout fason, kouma mo dir, la kestion ne se poz pa, parski nou ena enn lantant e nou ena mem konviksion. Alor si, kot gagn sa bann problem ki ou pe dir la, se kan lanbision ki drive sa. Alor si mo panse, be eski Bruno Laurette pli popiler, mwa mo pli popiler, mwa ki bizin divan, mwa ki bizin, mo pena okenn problem kisannla pli popiler, pa popiler, parski Bruno Laurette, mo krwar dan li. Lefet ki mo krwar dan li, pli li popiler, pli li bon. Alor, li pa enn deba de pozision, kouma mo dir. E a tou moman, mo kone kouma li, li panse, e mwa, mo kone kouma, natirelman, li kone kouma mwa, mo panse. Li pa enn kestion de pozision. Zour enn parti kree, bann manm ki kree parti la, bann manm fondater ki kree parti la, zot ava deside pou sa rol la, kisannla ki meyer pou lead. Me kan nou lead, se zis enn rol pou donn enn direksion. Pa savedir ki an term dide ou ot ki nou pa egal, nou egal. Alor, azordi, se plis de dimoun ki ena konviksion ki vinn ansam, ki swet a tou pri ki bann lezot ki ena konviksion vinn zwenn nou, kontribie zot lide pou nou kapav amenn pei divan. Pa bizin per, li enn pei krwayan sa. Si nou pa pe fer nanye de mal, si nou pe zis kontribie pou met bann lide ansam pou gete kouma pei pou al divan, pena nanye pou per. E sirtou, fode pa nou per bann individi. Nou kapav per la ou la, nou kapav per bann lezot zafer. Me nou pa per bann individi, parski nou pa pe fer nanye de mal. Alor, tou seki nou pe swete, se ki la, se le moman de konstrir. Nou pa kapav anvi sanzman, apre nou tou pesimis lor, non, be sa, li difisil, sa, li difisil. Biensir, li difisil. Tou sanzman difisil. Mo kestion li adrese a zot toulede. Mo ti a voudre gagn avan tou larepons de Bruno Laurette. Evil precedent, se le mo ki finn servi par le komiser de polis sa semenn la pou kalifie la desizion du DPP pou les ou sorti. Mo ki finn repri par Pravind Jugnauth dimans. Eski ou konpran, par exanp, lefe ki le DPP finn dir seki li finn dir. Eski ou arive ou konpran sa de dimoun la, zot reaksion par rapor a la desizion di DPP? Premie zafer ki mo kapav dir ou, sa de personn la, zot mal plase pou koz Evil President. Zot bizin get devan zot laport dabor avan zot vinn koz sa. Sa se la premie. Deziem zafer, kan nou pe regard, mo touzour fran, mo pou dir li. Se enn lager de zinstitision. Enn institision ki indepandan, enn institision kot le gouvernman ena mainmiz. E kot le gouvernman, ziska ler, pankor gagn mainmiz. E sa bann indepandans sa ki nou bizin proteze zordi. Mwa, mo ti kapav intervenir ziska prezan, me tou Morisien, nou inanim a dir ki le zidisier indepandan. E nou ankor krwar ladan. Me kifer trouv tan de problem mintnan ant sa de personn ou'nn mansione la ek le zidisier? Poz nou lakestion, kifer? Kifer zordi nou trouv tou sa sanboulman la dan sa institision ki report to le PM ki ou'nn dir? Zis la mem ki mo trouv ena sanzman la. Zis la mem ki mo trouv ena sanboulman la. Zis la mem ki mo trouv ena dezord la. Me lezot plas, mo trouv trankil, mwa. Kifer? Kan ou poz sa kestion la, Evil President la, kot li ete? Eski li pa dan kazern santral mem? Ena enn zafer osi, mwa, plito enn request. Mo demann lapres, al regard tou bann institision, regarde sou ki responsabilite zot tonbe. E zot mem zot fini kone ki direksion zot bizin pran, e zot fini kone ki direksion kot mafia la ete. Pa bizin plis ki sa. Li osi sinp. Mo krwar zot ena tou ransegnman, zot kapav fer li, zot pou trouv li. Rann mwa sa servis la, fer sa. Rann mwa sa servis la, montre tou Morisien, tel institision, tel institision sou tom tel minister. Tel institision, tel institision tom sou tel minister. Me kan zot fini regroup sa, li pou amenn zot direksion kot mafia la mete. Pa bizin pli lwin ki sa. C'est bon, vous avez des questions ? Encore une question ? Sherry Singh, nou konpran ki ou pe al lantman me sirman, me antretan, ena bann devlopman osi sur la scène politique avek la petision de Surendra Dayal ki fixe pou le 10 juillet. Eski ou pa panse ki pe bizin plis aktive e sirtou kote politik, zisteman? Alor, nou, ena de zafer. Ena enn, se enn kalandriye ki politik, ki eminaman politik, setadir ke tou bann parti dopozision e bann leres ki'nn pran sa pozision la, efektivman, ti pou bon si bann la aktive e fer sa ki bizin fer. Pou nou, par kont, nou konba enn tipe diferan. Nou konba, se pou la, dan la konstriksion. Ou kone, si ou anvi amenn enn vre sanzman, li pa enn kestion met trwa, kat dimoun, trwa, kat parti ansam ek ale pou al fer kiksoz. Sa kontex la va dikte. An tan e lie, si ena enn kontex, otomatikman, petet pou ena bann serten regroupman, petet pou ena serten mouvman. Me azordi, si nou ena pou batir, li inportan ki nou batir sak step lor enn baz solid. Setadir, ki bann dimoun ki pe rezwenn, kouma pou konstrir, kouma pou vreman, ou kone, get kouma nou koumans avek enn vizion pou explik ou. Parski enn vizion, li donn enn destinasion, li donn enn rev, enn feeling de kot nou bizin ale. Kan nou pena sa, se sa ki rann nou enn tipe, be, kan nou ariv kot enn ronpwin, be, kot nou ale isi, eski nou al laba? A sak fwa, bizin pran bann desizion ki difisil e petet erone parski ou pena ou end goal an tet. Alor, li tre, tre inportan ki kan nou batir, ou kone, parey kouma enn lakaz. Enn fondasion, ou pa trouv li ou apre kan lakaz la inn konstrir. Me fondasion la, petet, se la soz la pli inportan dan enn lakaz. Me alor, la, nou pe batir nou fondasion. Nou'nn pas dan boukou zafer, ke se swa Bruno, ke se swa mwa, politikman, sosialman, e o nivo personel osi. Nou pa anvi refer mem erer ki nou'nn fer. Si ena pou fer li sa enn kout la, vomie sey kouma bizin seye e nou fail ki galoupe e fer sa ki pa bizin fer. Alor, si nou ena pou fail, vomie nou fail kan nou pe sey batir enn fondasion ki korek. Me si nou resi batir enn fondasion ki korek, mo pa trouve kouma nou pou fail. Parski si nou mision se ede an term rasanble lepep, an term donn nou vizion, nou mision, ki kapav et adapte, petet et pri par lezot osi, li pa enn problem. Parski nou pa pe pozisionn nou pou konpar sannla pou et pli for ki selila, ou, se pa sa la, la mision. La mision, se de konstrir. E la konstriksion pran di tan. Li pa, mo pa pou koz ou manti, li difisil. Ou kone si ou koz ek bann dimoun, mo sir ki ou koz ek boukou dimoun, se ki bann dimoun anvi sanzman. Me tou dimoun dir mem zafer. Sanzman, wi, me kisannla, ki lekip? Me ou pa kapav konstrir enn lekip zis an prenan kelke non ki son, alon dir, convenient, e nek met ansam pou dir, be, sa bann la pou travay parski sa koz sa. Non, nou pa anvi fer sa. Sa kat, sink, sis premie dimoun ki pou vini, zot bizin vini parski zot ena konviksion. Tou bann leres ki pou swiv, se parski zot anvi batir lepei. Sa ki inportan. E apre, tou leres, le kalandriye politik pou fer par limem. Petet mo bizin azout enn dernie zafer, se ki li enn fighter, mo enn fighter, li enn gagnan, mo enn gagnan. Alor, zour nou desid pou rant dan larenn, nou pou rantre pou gagne. Mersi boukou. Mersi boukou. Mersi.